Dai ni gaw jahtum manga lang rai sai ga rai nga, me grau ai chyeju hkam la lu ai, me ma pau ai ga rai. Dai KBC Karai masa dap ni. Ya rai jang e, ndai anhte shanglawt Hkristan kaw na, Sarama Mwi Hpu Seng Hkawn hte sha, Sarama manang ni jawng ma ni ma marai hkun manga lawm ma ai, ngu shan e, wora app langai hte sha shang taw rai ma ai i. Ndai ma i, ngut du hkra shang lawm ya majaw, chyeju dum ai, dai jang gaw, anhte gaw dai ni gaw, kachyi mi grau attention jaw ra, ndai masha gaw galu kaba mayu ai rai jang gaw, ndai thinking de, anhte gaw chyi mi aten jaw ra, thinking n nga sa i nga jang gaw, grau hku tsun na ta, ndai pungman na lagaw hkang kata na shu tek na i, ndai kaw na gaw anhte n lai hku rai nga yang gaw, dai ni gaw anhte ndai thinking de chyi mi du ra i, climax ma rai sai, jahtum ma re ai. Ya dai ni anhte tsun ma wa na gaw, ya, ndai ga shaka ningnan hpe anhte Chyum laika ngu ai ndai de sa wa ai ninggam gai law ai kaw na, i madung gaw mali nga kaw na, nambat langai gaw, n-gup ga hku shawng Yesu a lam hpe hkai hkrat wa ai ladaw hpe anhte tsun ngut sai. Lahkawng hta e, ka jahkrat da ra na hpe e dum nna, i shanhte ni ka jahkrat hpang wa ai, dai gaw e, nkau mi gaw AD 100 htum wa mahka hta e ngut ai ni nga sai. Rai timung, dai gaw, i, n sang lang ai a majaw, i, masum ngu na hta gaw, bai ka jat ai laika ni nga wa. Shaloi gaw, ndai tsaban lahkawng masum, dai zawn e ten hta gaw, nawku hpung nkau mi gaw, i, yawng hpe hti ni nga ai, nkau mi gaw daw chyen hpe sha hti nga, nkau mi gaw, i, ndai hpe gaw hti na, wora hpe gaw n hti na nga di she, ndai myit n hkrum n ra re hku na, ndai ka da ai laika ni hpe jai lang mat wa ni nga ai shaloi gaw, ya, nambat mali ngu na na ladaw gaw du ai shaloi gaw, anhte ni, ndai standard langai gaw nga ra ai, i, ndai hpa mi nga tim, anhte KBC EC dawdan ga, bawngban ga nga baw, hku le i, dai yang gaw, anhte dai ni anhte Chyum laika ngu ndai byin wa na matu, i, kalang sha, sahpawng hpawng na dawdan ai n re sha, gade lang shanhte ni gara hku bawngban ai, kaning re ai, i, ndai hpunda ni shanhte tawn ai, gara hku la yu ai, i, gade ram na mat wa ai, ngu ai ndai ni, i, dai ni nang ngai lang taw nga ai, Protestant Chyum laika gaw gara hku byin wa ai, ya Catholic hte Eastern Orthodox, i, ndai zawn re ni gaw kaning san ai nu, shanhte ni naw lang taw nga ngu, dai gaw du hkra wa tsun na re ai, rai majaw gaw, anhte n na ga ni nga wa na re. Ya ndai Chyum laika kata kaw na i anhte galang pyi n shadu da ai zawn re ai lam ni hpe mung tsun dan wa na re ai. Shaloi gaw, tengman ai hpe hkap la lu hkra anhte shajin da ga, i labau gaw anhte ni kadai ma ndai i bai mai wa shaprai kau n mai sai. Nang ngai dai ni hkrung nga gaw, tsaban hkun ngai she re ai, labau gaw lai wa sai ten hta byin ngut sai re ai majaw gaw, sometimes the truth is bitter, the truth hurts. I tengman ai hpe anhte chye shaloi gaw, chyi mi gaw nga n pyaw ai, hkam sha n pyaw na re, rai timung, tengman ai kata kaw na anhte ni gaw, i, tinang tsap ai makam, ngai hpa majaw Yesu hpe kam ai, aw, dai gaw grau ahkyak ai, ndai grau ahkyak ai, ndai hpe anhte shen let e tsap ra ai, ngu dai majaw, dai ni tsun mat wa na gaw, anhte shawoi nau n na ga ai lam ni re ai majaw gaw, nkau mi gaw, ndai concentration ni, i, chyi mi loose byin wa taw ni nga ai, rai rai majaw gaw, ya, nan kaw na tsun da na, i, dai hpa tsun mat wa na ni gaw, kachyi mi tsaw na re ai, dai majaw gaw, kalang mi madat ai, n sang lang ai rai jang, anhte video bai mara ai ten hta i, bai madat, bai madat la ga i, ngai mung mai byin ai daram, Jinghpaw hku sha ngai tsun dan mat wa na re, ngu i, dai majaw gaw, anhte myit masin lamu ga hpe dai hku hkyen nna, anhte madat la ga, ngu. Gai, ndai step mali le, i, ninggam mali gaw du mat wa ai shaloi gaw, i, tsaban ndai nkau mi gaw, Chyum laika ni hpe lang mat wa sai, nawku jawng hkan ai ni mung hti sai, rai timung, nkau mi rai sa i nga jang gaw, wora gaw hkap la, ndai hku hkap la, n byin ai hku rai nga, rai nme gaw, ya gaw laili laika ni hpe jep jen sa wa saga, i, rai gaw, by what principle? Kaning re ai hpunda ni hte anhte ni gaw, jep jen na, i, kaning re ai hpunda ni hte dai ni nang ngai hti taw nga i, ndai kabu gara laika mali, ngu sa i nga jang, Pawlu a shagun laika ni, i, ndai General Epistle ni, shingran laika ni, ndai zawn re ni gaw, Chyum laika hku na shang wa, di wa na she e, nkau mi rai sa i nga jang gaw, Chyum laika hku na i, n masat da hkrum ai sha, gara hku tsun na ta, gawng htu mat kaw le, ngam ta mat wa ra ai zawn re ni i, byin mat wa i, i, gai mi shang sha hpa re ai, i, teng gaw, canon ya kaw na gaw anhte ni i, gara gara kaning re hpe gaw anhte ni gaw Chyum laika ngu na, di na, ngu ai, i, shanhte gaw hpunda hpe myit mat ai, da re shaloi gaw, ndai standard ngai gaw nga ra sai. i hpundang ai nga ra sai ngu shadaw gaw, canon ngu na lachyum gaw, arit arawt i ndai lama ma hpe atsawm hkrap chye lu na matu, hpa baw ta shadawn ai, ngu ai i, ba, rit, ngu ai i, madung gaw hpa baw hpe tsun mayu i ngu, standard le i, madang nga ai, hpunda langai, i ndai byin wa hkra, ngu ai, i ndai hpe tsun mayu ra gaw, ndai canon ngu na lachyum gaw, shi na ndai i ga si na lachyum gaw, lang ai shara n bung ai hta hkan na lachyum muk loi loi shai mat wa hku rai nga ga zawn, grammar kaw rai sa i nga jang gaw, shi gaw hpa baw ta nga, a rule of procedure, i, ndai rule of procedure hku na lang ai. Chronology kaw pai rai jang gaw, canon a lachyum gaw, a table of dates ngu na tsun ai. Rai timung, laili laika literature kaw rai sa i nga jang gaw, i, ndai laili laika ndai ni gaw, ka da ai, i, laika ka sara wa hpe, shing rai jang, atsawm sha madang nga ai hte, shi gara hku galaw da ai kun, n galaw da ai kun ngu hpe e jep jen ai, i, ndai baw standard hpe wa tai ta ai re ai. Dai majaw, anhte gaw canonization, New Testament canon, Old Testament canon ngu ai shaloi gaw, hpunda, i, standard nga n nga, hkap la gring n gring, i, hkrak rai na, ndai jep jen ai sampoi awng awng hpe e, di lu na matu, galaw da ai standard re ai. Shaloi gaw, hpunda ni hpe myit mat wa ai shaloi da, ndai hpunda, ndai Karai Kasang a Wenyi shung ya ai Chyum laika ni nan re ngu ai madang kaw du lu na matu, shanhte ni gaw, gara hku na myit mat wa i ngu sha, ndai Chyum laika ga sha, nambat langai gaw yaw, the canon cannot be determined wholly by the church acceptance of the books. Ga shawng ya, Yesu na ma ten na mau mwi ni gaw, nawku hpung nkau mi gaw, grai ra sharawng let hti taw sai i. Rai timung, da, ya ndai jep jen hpung kaw na i, maram masam ai, shawng daw na, early church father ngu shawng daw na, nawku hpung a ndai ningbaw ningla ni gaw, da, nawku hpung kaw na hkap la hti jai lang ai hte sha, i, n ngut ai, ndai gaw, i, laika ka sara wa mung, i, ndai jep jen ai standard hkrak n hkrak, kata kaw lawm ai lam ni mung, hpung masha ni a matu, hti hkaja ai ni a matu, akyu nga n nga, ndai ni hpe mung yu ra ai, nawku hpung kaw na ni shanhte ra sharawng na, jai lang mat wa hte sha mung, i, hpunda dep ai ngu na, n mai tsun ai, ngu ai, ndai hpe shanhte maram lu ma ai da. Lahkawng hta gaw da, majoi mi n-gup hku na sha, i, ndai tsun ai mabyin ni hpe, dai ni hpe e, n pawt tawn ai n re sha, atsawm sha rai na, i, kuji kuyang atsawm sha na ka jahkrat da ai, literary canon ngu ai ka jahkrat da ai laili laika ni rai ra ai, i, dai hku ngu ai, dai hpe mung shanhte gaw dum ai da. Masum, laika ka sara ni, laika ka sara ndai ni gaw, Yesu hte rau nga ai, sape ni ka kun shing n rai gaw, manu mana grai tsan mat sai, ga shadawn i, ya Yesu paw pru ai gaw, nang Myitkyina kaw re ngu ga, ndai Myitkyina kaw na, ndai shi na sape ni ka kun shing n rai jang, aw, anga laga Yesu na lam hpe she, Yangon kaw na ni mahtang she, sumtsan kaw na i, shanhte shadu ai tak bawm hte ka kun, i, gara kaw na hpe madung la na, aw ta kadai gaw gau mai kam ai, ngu ndai hpe mung jep jen ra na hpe dum ai da. I, ga shaka ningnan laika buk 27 nga ai shaloi, anhte dum ra na hta e, yawng gaw Hebre masha ni re hta e, Luka laika hte e, kasa laika hpe e ka ai wa chyu sha, Antiok e ndai Ju, she law, maigan masha rai nga ai Luka ngu ai tsi sara wa re hpe anhte dum ra. Laika buk 27, New Testament laika buk 27 nga ai kaw nna, Luka chyu sha, maigan laika ka sara re hpe anhte dum ra ai. Rai timung, hpa majaw Luka laika gaw anhte Chyum laika gaw lawm wa ai i nga shaloi, anhte Luka laika ndai hpaw ai kaw na anhte yu dat yu. Shi gaw ndai Teofilu ngu ai, Theophilus ngu ai i, ndai, dai aten hta e, Your Excellency, i, arawng aya lu ai wa ngu ai shaloi gaw, anhte Jinghpaw hku nga yang gaw, i nau, n na mawn di, nau n manu ai le, i, arawng aya lu ai wa nga jang gaw, lauban mi re mare, hpa baw mi re mare kun i, chyi mi shinggyim uhpawng hta loi mi arawng aya lu na, ngu hku shadu na rai timung, My Excellency, Your Excellency nga na, i, dai ten hta shaga ai, ngu ai gaw, hpa baw hpe tsun ai i nga yang, ja gumhpraw mung grai lu su ai, dai na she ndai, gara hku tsun na ta, ndai up hkang ai, i, ruling class kaw mung lawm ai baw masha re, anhte ni ndai England ni na, ndai labau sumla ni hpe yu ai shaloi gaw, hkawhkam hkawseng ni hte, minyi minta ni i, ndai, dai zawn re ai, ndai minmyu minnoi ni hte, matut mahkai ai, dai zawn re ai, uhpawng kaw na ni hpe sha, excellency law, hpa law, dai hku ngu shaga ai le, i, dai majaw gaw, anhte Jinghpaw hku rai jang gaw, arawng aya lu ai, taw hpyi lu e, sha nga, i, rai timung, shi gaw, ha, kaning san ai masha wa hpe tsun ai, i, ngu shaloi gaw, dai ram nnan, i, Luka laika gaw, matsan mayan ai masha wa hpe, uhpawng ni hpe Yesu a lam tsun dan ai n re sha, dake lu malai, ruling class kaw nga taw nga ai Theophilus ngu ai wa hpe, Yesu a lam hpe e da shi gaw azing ayang shi, na da hte sha shi n ngut dai da, shi hkan sagawn hkawm ai nga i, shi gaw labau sara nan tai di hkan sagawn hkawm nna she, atsawm sha ka ya i, dai hku rai nga. Dai majaw gaw, ndai ga shaka ningnan hta e, laika buk 27 nga ai kaw nna, ndai Luka laika hpe ka ai hte, kasa laika hpe ka ai wa chyu sha tara maigan masha re hpe anhte ni gaw dum ra ai hku rai nga. Ngu jang gaw, ndai mali ngu na hta gaw hpa baw ta ngu shaloi gaw, inspiration, i, Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi shung ai, rai kun, n rai kun, i, ndai mung jep jen ra ai da, ndai masha wa sha, majoi mi myit mang na shingran chyai let i, ka da ai kun shing rai, Karai Kasang a wenyi shung ai hte e, shung ya ai, lawm n lawm, ndai ni hpe mung, shanhte ka da, jep jen ra ai lam hpe shanhte ni gaw dum hprang wa sai da. Rai sa i nga jang gaw, ndai nambat lahkawng na hpe ya madung bai matut tsun mat na yaw, literary canon ngu ai shaloi gaw da, literary canon, ka jahkrat da ra ai laika rai ra ai ngu ai hpunda kaw e lam masum lawm ai yaw, ndai hpe anhte, i, ndai mi na ndai hpe matut ai sha, i. Ya nawku hpung na kaji kawa ni, shawng na ningbaw ningla ni gaw, anhte ni, nawku hpung ni hkap hti ai hte sha gaw, n ngut dai, anhte atsawm jep jen ra ai, ka da ai, atsawm ka da ai, laika rai n rai, laika ka sara ni hpe mung anhte yu ra ai, Karai Kasang a wenyi shung n shung ndai hpe mung yu ra ai, ngu na tsun ai shaloi gaw, grau na gaw ndai nambat lahkawng na literary canon ngu ai ka jahkrat da ai laika hte seng na e, shanhte madung jep mat wa ai shaloi da, ndai ka jahkrat da ai laika kaw e da, lam masum lawm ra ai da, ndai ka jahkrat da ai laika gaw lam masum hpe, lam masum sampoi awng ra ai, megun masum sampoi awng ra ai, ya, i, madung gaw ndai rai sai. E, dai ni anhte madat taw nga, ya madat taw nga, anhte, e, manaw manang ni, ngu jang bai madat na ni mung, e, ya sampoi awng awng ngu ai madung jep ai gaw, ndai literary canon ngu ai ka jahkrat da ai kaw e lawm ai, ndai ga san masum, e, ndai sampoi awng awng dai hpe jep ai. Langai gaw hpa baw ta, A gaw malawm hpe yu ai, contents. Contents gaw, nang ngai ka da ai contents gaw, hpa baw rai ra ai nga jang da, central subject must be the person and work of Jesus rai ra. Yesu a lam rai ra ai, shi galaw mat wa ai magam bungli, ndai ni lawm ra ai. E, nga jang gaw, ya na mi dat yu sanu, hpa baw majaw, dai ni anhte na Chyum laika kaw e, ndai Mari hpe hpa baw majaw lata la ai, Yesu a kaji ten na ma moi ni n lawm mat wa ai i, ngu ai shaloi gaw, ndai contents gaw wa hkra ai i, ndai gaw chyinghmyi sampoi wa n awng mat ai ga nga, hpa majaw nga, shawng daw na i, nawku hpung na EC bawngban hpawng i, ndai kaw e, nambat langai ndai ka jahkrat da ai laika hte e seng ai shaloi, lai di ra ai sampoi kaba masum kaw e, nambat langai malawm hpe yu ai shaloi gaw, ndai ka jahkrat da ai laika ni kaw gaw, Yesu a lam sha n re. Shi kadai re, gara hku shangai wa ai, ma prat hta hpa baw galaw, dai hku sha n rai sai i, the work of Jesus Christ, Yesu hpa baw ni galaw mat wa ai. E, shi kaning re ai, ndai shabrang brang si rai wa hpang e, oh, Galile mung hkan e a jawt hkawm, e, hpa ni galaw ai. E, shi a magam bungli lawm ra ai hku rai nga, e, ndai, nambat langai gaw, dai sampoi hpe awng ra ai, e. Lahkawng hta gaw hpa baw ta nga jang gaw, arawn alai ni grau kaja wa n wa, e, moral effect hpe yu ai. E, ya dai ka jahkrat da ai laika hpe e, nawku hpung na masha ni kadai mung hti dat ai shaloi gaw, shanhte a mi na n kaja ai myit mang ai lam ni shing rai jang mung, e, ndai grau kaja ai masha tai mat wa ai kun shing rai yang, dai ni hpe hti ai a majaw grau na ndai gau ti hta wa kun i, gau chyau mat wa kun, tinang grai wora tukwi myi da u shajung zawn rai na, mau mau hkye hkye rai na i, mau mahka hkawm mat dai kun shing rai jang, ndai laika ni hpe hti ai a marang e, grau na n-gun lu let, galai shai ai sak hkrung hkawm sa lam hte, grau mai kaja ai, i, moral cleanings ngu ga la. E, ndai ka jahkrat da laika, Yesu a lam hpe hti ai, Yesu galaw mat wa lam ni hpe hti ai a marang e, dai hkap hti la ai masha ni, hpung shawa ni gaw, grau na ndai san seng mat wa ai kun, grau na ndai myit daw myit hten hkrum nga ai ni, grau na hkam kaja mat wa ai kun, myit mada shara hpring hpring tsup tsup hte e, Yesu a n-gun hta asak hkrung hkawm sa mat wa ai kun, ya anhte madat taw nga shawa ni, ndai grai ahkyak ai ngu sai e, madung gaw ndai rai sa. Sampoi kaba masum hpe e, ka jahkrat da ai laili laika ni lai di ra ai sampoi kaba masum gaw ndai re ai e. Langai gaw, contents hpe yu ai, ka jahkrat da ai laika ni gaw, madung gaw Yesu a lam, Yesu a lam rai taw hte sha n ngut ai, Yesu a lam hte shi galaw ai magam bungli dai rai ra ai hku rai nga. Lahkawng hta gaw, dai laika ni hpe e, hti mat wa ai a marang e, ngai hti ai, hpung shawa ni hti ai, hti ai ni gaw grau na i, arawn alai kaja mat wa ai. Mi gaw sip sip san di, tinang hkrai sha ngaw ngaw rai di e, tinang a atsam ni hpe n jai sha di nga, rai ting ya Yesu a lam hte shi galaw mat wa magam bungli ni, shi sharin achyin mat wa ni hpe mu na e, shi gaw grau na ndai shinggyim uhpawng hta magam bungli ni hpe shi galaw wa kun? Mi gaw grai myit htum di e, hpa lu hpa sha na chyu myit htum di nga ai masha wa, ya Yesu a lam e, Yesu sharin da ai laika rai nga e, oh, nanhte myit hkum ru mu, ngai hpe mung kam mu, nye Wa hpe kam mu e, grai ba sa i nga jang, malala myit daw myit hten na zawn nga jang gaw, oh, prang na hkalaw pan ni, nature science ni hpe mung yu na, Karai Kasang nang hpe galoi n malap ai ngu ni hpe myit dum la na, sak hkrung mu nga e, dan re zawn ni hta n-gun la na e, shanhte a ndai myit dai lam ni n kaja ai, galaw ai sak hkrung hkawm sa lam ni n kaja taw akyang ni hpe lu sharai la ai kun, ye, ndai laika ni hpe hti a marang e, nawku hpung na hpung masha ni gaw moral cleansing ngu ai ndai byin wa ai kun. Nambat hkawng hta gaw dai hpe ma shanhte jep sai da, dai hpe ma la yu sai. Masum hta gaw, ndai ka jahkrat da ai laika ni hte e seng ai lam hpe e, labau sakse hku na hkam ya ai lam nga ai kun, n nga ai kun? Lama ngai ka jahkrat da ngu sa, ngai ka jahkrat da ai laika hpe e, internal testimony ngu gaw, ngai ka jahkrat da ai laika hpe e, anhte Karai masa hpawn sara lagai zau nan gaw, ngai ka laika wa i tengman ai labau re majaw gaw, shi kuka ai lam, shi hku na mung ngai ka da ai ndai hpe internal testimony ngu gaw, ndai n-gup ga hku mi rai rai i, shi hkaw tsun ai ten hta ya, Sarama Seng Ja na research hku nga yang dai hku nga ai re i, nga di, shi hku na ngai ka da ai hpe internal testimony ngu, ndai, sorry, internal testimony ngu gaw, ngai ka da ai laika kaw na nan, i, ndai tengman ai labau sakse rai n rai ngu ndai sakse hkam ai hpe tsun ai sa, external testimony ngu gaw, ya mi sha tsun mat wa ai hte maren, ngai ka da ai labau, ka da ai lam hpe e, nye manang ni kun shing n rai, langai ngai gaw kuka na e tsun taw ai lam nga ai kun, n nga ai kun ngu, ndai historical effects e labau sakse hkam ai lam nga n nga, dai hte masum hpe jep jen mat sai da. Anhte madat taw nga, anhte i manaw manang ni hte ya bai madat na ni mung, anhte chye da ra hta gaw, ndai hku jep jen sa mat wa ai shaloi le, yaw, ban langai hte sha re n re, shanhte ni tsa ban mali ram ting la yu ai re, yaw, shaning na na la yu ai re, ndai ni hpe la. Malawm hpe yu ai, arawn alai ni grau kaja wa n wa i, ngu jang, labau sakse ka da laika ni a, ndai internal testimony na, shanhte nan gaw, labau a sakse hkam taw ai lam ni nga, nga i. Dai zawn re lam hpe tsun ai sa. Rai jang gaw, dai kaw na, labau sakse hkam ai nga, nga ngu, ndai de bai shang na yaw, si kaw bai galu ai hku shang ai rai sa ya ngai. Ya. Kalang bai tsun na i, ndai ya ngai tsun taw nga literary canon ngu gaw, ya nawku hpung na ashe ni gaw, ndai ni hpe myit ra sai, ndai ni hpe myit ra bai dum ai. Nawku hpung ni hkap la hti hte sha n ngut dai, i, anhte nambat lahkawng hta e, ka jahkrat da ai, laika laika ni hpe e jep jen ra ai, author ni hpe e jep ra ai, Karai Kasang a Wenyi shung n shung ngu ndai ni hpe e jep jen ra ai, ngu di tsun wa gaw e, lambat lahkawng gaw shanhte galu galang shang wa shaloi gaw, ndai ka jahkrat da hte seng na gaw, Sampoi kaba masum hpe madung awng ra ai laika, ka jahkrat da laika ni gaw, ndai Sampoi kaba masum kaw na ya si de ngai bai shang wa na, hpa majaw nga labau sakse hkam ai lam nga, nga ngu ai ndai gaw e, shaloi gaw, labau kata kaw nan nan i sakse hkam ai shaloi gaw, hpan hkawng nga, internal testimony ngu, laili laika kaw na nan, ngai ka da ai gaw tengman ai lam re, i jaw ai lam re, ngu na laili laika ni nan gaw shanhte tsun da ai lam nga, nga, i labau sakse hkam ai nga yaw, internal testimony, the book reveals a measure of canonical authority. Ga shadawn ya anhte ni, Yawhan laika ni hta nanhte anhte hti dat wa yu, shaloi gaw, o jahtum hta e, ndai laika gaw Yesu tsawra ai sape ka da ai, rai na she, shi sakse hkam ai lam ni gaw, shi ka da ai lam ni gaw, jaw ai tengman ai re hpe, anhte chye ai nga zawn e baw nsen ni le i, the message concerning Christ were passed on from one person to another person as the word of God. I, ya ngai ka jahkrat da ai laika gaw, i, ndai tengman ai labau rai sa i nga jang, ngai kaw sha n ngut sai le i, ndai manaw manang ni, generation by generation, ndai hku na ngai ka da ai laika ni gaw, tengman ai re ngu ai hpe madun lu taw ai i, ndai ngai ka da ai laika ni hpe, ban hte ban gaw jai matut manoi rai na jai lang taw ai i, dai hpe yu ai ga le i, ga shadawn, the Gospels are devoted almost entirely to the quotation of Jesus and to the narrative of his deeds. Kabu gara laika ni gaw shanhte ka da ai ni hpe anhte yu shaloi, ya ndai ni gaw da, Yesu tsun mat wa ai mahkra hpe e ka jahkrat da ai re ai, Yesu galaw mat wa ai lam ni hpe e ka jahkrat da ai lam re nga di ga shadawn. Marku laika hpaw dat ai hte anhte yu ai ngu ya, anhte yu ai ngu saga. Shaloi hpa baw hpe e mu na ta nga sa i nga jang gaw, ya ngai ka ai ndai laika gaw, i, Karai Kasang a kasha, i, Yesu Hkristu a lam re. Mahte laika bai rai sa i nga jang mung, hpaw dat ai hte hpa baw mu na rai. I, ndai gaw, i, Abraham a kasha, i, Dawi a kasha, Yesu Hkristu a lam re ai, Meshiya a lam re, i, shi na ahtik labau gaw ning rai nga ai, nga na sha. Laika kata kaw na nan mung, ndai laika ni gaw gade a lam hpe sakse hkam ai re ai, ngu hpe tsun lu taw ai lam hpe tsun ai rai sa i, internal testimony ngu kata, ka jahkrat da laika kata kaw na nan, ya na zawn ka da ndai ni gaw tengman ai re law, ngu ai hpe generation by generation hku na jai lang mat ai, tsun hkai mat wa ai lam ni nga nga i, ndai hpe jep ai. Ngut jang, i, external testimony ngu ai gaw, hpa baw hpe tsun ai i nga sa i nga jang gaw, ndai external testimony gaw shinggan kaw e, ndai tatut jai lang ai hpe tsun ai. Shinggan kaw tatut jai lang ai shaloi gaw, kaja wa laika buk hku na dip shapraw da ai lam hte, n-gup ga hku na, i, laika buk hku gaw n rai ting, n-gup ga hku na sakse hkam ai lam nga nga. Hpung woi ni hkaw tsun ai ten hta e jai lang ai nga nga. E, ndai ni hpe e bai yu mat wa ai hku rai nga ai. Shaloi gaw, ndai external testimony ngu ai gaw e hpan hkawng nga i, informal witness ngu gaw, hpung woi ni hkaw tsun ai hku na jai lang ai laika ni rai n rai, ndai laika, ka da ai laika ni hpe e, shawng daw na nawku hpung a hpung woi ni gaw, shanhte ni jai lang taw ai i, hkaw tsun ai i, sakse hkam ai, labau sakse hkam ai lam nga ai i. Kaya ndai kaw na gaw, anhte ni le i, atsawm sha madat la sa i hpa majaw nga yang, ya nanhte yu wa yu, ya. Nawku hpung na kaji kawa ni shawng daw na, ndai church leader ni, langai hte langai shanhte ni nkau mi gaw i, ga shaka ningnan ngu na i, yawng chye ni nga ai, nkau mi gaw yawng n chye ai, kadai kadai ni gaw kaning re ai ni hpe grau jai lang mat ai i ngu i, ndai gaw anhte mu na re i, shaloi na mai an yu dat yaw. AD 95 kaw na, i, ndai Clement langai gaw, i, nawku hpung a kaji kawa sha rai nga, shi gaw hpa baw i nga, Hebru laika ma, Korinhtu laika, Romans, Mahte, ndai ni hpe shi hkaw tsun ai shaloi, dai kaw na laika ni hpe kawka, laika, shi nan laika buk dip shapraw da hpe tsun taw ai n re yaw, ndai gaw informal witness ngu ai gaw, hkaw ai ten hta e, aw, shi gaw ndai Hebre laika kaw na i, ka da ai lam ni hpe shi gaw chye let e tsun dan ai. I, Korinhtu, langai Korinhtu laika kaw na, ndai, i, Pawlu ka da ai laika ni hpe chye let, nawku hpung kaw hkaw ai shaloi, tsun dan ai, i, dai hpe tsun ai, i, Roma laika, Mahte laika kaw na, yaw. Dai majaw yu dat yaw, Ignatius of Syrian Antioch, Antioch kaw na Ignatius ngu ai, i, AD 116 hta na, ndai bishop, i, ndai hpung woi wa bai rai sa i nga jang gaw, shi gaw, Pawlu ka ai Pauline letter ni yawng hpe chye ai. Gospel kaw na rai jang gaw, Mahte laika, Yawhan laika hpe e shi gaw kawka ai hku rai nga. E, ya anhte mu wa sai e, dai majaw, mi yet shang ai tsun ai hte maren, ya dai ni tsun mat wa na kaw na gaw, e, nang atsawm sha, ndai concentration, e, jaw na madat ra wa sai ngu, dan hpa baw majaw nga yang hpa, yu n bung ai hku shanhte ni gaw ndai ka jahkrat da ai laili laika ni hpe labau hta e hkaw tsun sakse hkam ai ni galaw mat wa sha, ngai hte ngai n bung ai. E, ya dai ni nanhte anhte she, ndai rai sai law, ngu di yawng hkrum ra ai hku lang timung, ndai madang hku n du shi ai ten hta e, shanhte mung gade n hkrum n ra re hku na jai la nga i ngu gaw. Dai majaw gaw, masha gaw n hkrum n ra shagu n jaw taw ai n re le i, hkrum ra la na lam byin wa ai na ndai, ninggam she re hpe anhte dum ra ai hku rai nga. Dai gaw ya dai, ndai Clemens gaw Hebre, Korinhtu, Roman, Gospel ni kaw na nga yang she, Mahte hpe sha shi gaw law malawng jai lang ai hku rai nga. Ignatius of Syria Antioch na bishop wa bai rai jang gaw, Pauline letter ni yawng hpe shi gaw lang na she, Gospel kaw na nga jang gaw, shi gaw Mahte hte Yawhan, i, dai lang ai. Polycarp of Smyrna, i, Smyrna buga hpung na, ndai Polycarp bai rai sa i nga jang gaw, shi mung hpa baw lang ai i nga yang, Pauline epistle ni yawng lang ai. Ngut jang, shi gaw Mahte laika hpe lang. Ya ndai kaw na hpe yu dat yu yaw, i, nanhte anhte hkaja taw nga ai ni. Shawng daw na ndai, i, AD 100 htum wa mahka hte, 100 htum wa mahka hte, ndai 110 jan jan aten hta, law malawng na nawku hpung na kanu kawa ni, hpung woi, i, ningbaw ni, shanhte hkaw tsun ai aten hta kawka ai, jai sha taw ai, kabu gara laika gaw, hpa baw madung re hpe nang mu na rai nga, Mahte madung re hpe mu taw nga, mu i, ndai hpe yu yaw. Ang gaw, Polycarp rai sa nga, Pauline letter, Mahte laika ngu jang, Petru, First Peter hpe sha chye, Second Peter pyi shi n lang ai. Ngu jang, First John hpe sha shi gaw kawka ai, Second hte Third John pyi naw n lang ai, i ngu jang, kasa laika hpe mung shi gaw, i, lang na re ngu ai, lang sam ai ngu hku sha, dai hku sha masat da lu hku rai nga. Ngu sai nga, Epistles of Barnabas, i, ndai ni hpe e, shi gaw jai lang mat wa ai hku rai nga yaw. Ngu sa i nga jang yu, The Shepherds of Hermas, yaw, AD 140 hta e, shi gaw ndai James, i, ndai hpe lang ai, ngu jang, Justin Martyr, Syrian Greek and philosopher, i, Justin Martyr ngu ai, Syrian Greek rai na she shi gaw, twi hkaw pyi-nya shin, i, AD 165 hta na re wa gaw. Ya shi gaw, gaw ngwi ngwi yu mu, i, four gospel gaw ngwi ngwi lawm wa sai yaw gaw, Mahte, Marku, Luka, Yawhan, i, kasa laika hte Pauline epistle ni lawm wa sai. Rai timung nang yu dat yaw, wora, i, ndai Hebrew zawn re ni, Yaku zawn re ni, Yuda kaw shagun dat ai laika zawn re ni, Timothi law hpa, wora a she law, ndai general epistle ngu na anhte shaga ai, dai ni n lawm ai, shingran laika mung n lawm ai, i. Dai hpang gaw, ndai Justin Martyr na, ndai sape bai rai sa i nga, Tatian ngu ai wa gaw, shi gaw hpa baw hpe ka dat ai i nga, the first harmony of the gospel. Ya, called ndai Diatessaron, the first harmony gospel ngu, hpa baw hpe tsun mayu i nga yang she. Shi gaw Mahte, Marku, Luka, Yawhan, ndai mali hpe hti ngut ai wa na sha. Dai hte kaw na yawng hpe shi gaw Yesu a lam hpe pawng la na she, yawng hpe ning di na, mabyin ni hpe gumhpawn kau ai, kabu gara laika langai hpe ka ai hku rai nga yaw, harmony yaw. Ga shadawn anhte Yesu shangai wa lam lawm ai gaw, Mahte laika hte Luka laika gaw lawm ai. Rai timung, Yesu na kaji ai ten na lam ni gaw, anhte gaw ndai Mahte laika gaw ma n rawng ai, i, Luka laika gaw sha, oh, shi Yerusalem de e sa ai, kawa hte e sa ai ngu, i, dai sha lawm ai le. Shaloi gaw, ndai wa rai jang gaw, hkum tsup ai gospel langai hku na yawng kaw na i mabyin ni hpe gumhpawn na e shi gaw sa yaw dat ai hpe tsun ai ga rai sa. Shi ndai hku sa galaw dat ai majaw gaw, dai ten hta na nkau nawku hpung ni na matsa ai i, pyek katut sha hku rai nga. Dan e four gospel langai hte langai hte hku laksan ka da zawn ai hpe shi gaw yawng hpe, mabyin hpe combine sa galaw kaw na she, sa shanut dat ai zawn byin ai majaw gaw, ndai wa shi galaw da shi ka dat ai i, ndai mung gaw tsawmra gaw matsa katut ai hku rai nga. Grai rai jang gaw, AD 170 na ndai Irenaeus na aten kaw na du wa ai hpang kaw na gaw, yaw, hpa baw rai ta ngu ai shaloi gaw, ndai nawku hpung ni hta e Gnostic wa da zawn re ai i hte seng ai laili laika ni wa manu mana le wa sai i, ndai Origen na aten AD 250 ten du hkra gaw, nawku hpung hta e, ya dai ni anhte i KBC shangwang kaga, ndai ringchying ai nawku hpung urawng kaw byin taw zawn le, ndai mani mana le wa ai, i, ndai wora pe pim pau ni mati zawn re hkan na, ndai gara kaw npawt tawn ai re n chye, npawt mung n nga ai yawng, tinang a sumbu kaw sha nhpraw bang ai baw, nawku hpung ni law law le wa na sha, doctrine gaw amyu myu nga tsun i, kyu mung n hpyi ra sai nga i, dai baw ni le, dai baw ni, Noksik wada zawn re ai ni, mungkan ga ntsa na sak hkrung hkawm sa lam ni gaw, a laga sha re, wenyi hkyi hkrang la ai lu na sha ahkyak ai, nga di e, ndai gara kaw nga ai re n chye, sumsing mungdan chyu woi mahka sha na e, lu taw nga ai Wunpawng mungdan gaw woi shamat na baw e hkaw tsun ai baw hkam la masa zawn e i, dai anhte sha hkrum ai n re ai i, ndai Irenaeus a aten kaw na, Origen a aten du hkra gaw, nawku hpung na kaji kawa ni gaw, ndai ga shaka ningnan, ya na sa, ai, ndai Chyum laika gaw, anhte lawan, i, masat kau ra sai, shing rai sa i nga jang gaw, ndai ya na zawn rai na, mati prut dai zawn rai, pe pin pau mani mana pru wa zawn rai, ndai ni a, ndai ashe re ai ni. Ga zawn, ya anhte ndai Timohti laika ni hpe e hti ai shaloi e, background hpe mung atsawm chye ra, hku rai nga, kalang la anhte hpung woi ni gaw, dai Jinghpaw Chyum laika kaw na ga si ga yan sha la rai na she i, tinang kam ai hku sha ndai gaw hti na lachyum htai ai zawn re i, ya, Timohti hpe Pawlu tsun ai, num ni hpe hkum sharin shangun ngu gaw, ndai atsawm sha sharin ring chying ai hku na re, dai zawn re ni hpe tsun ai, n re ai, num shagu hpe hkum sharin ngu mung n re. Nawku hpung gaw e, ndai Gnostic wada karawt shang wa na she e, ning e, dinghku hkum de sa yaw ya, wenyi hkye hkrang la ai lu na matu nang gaw, shadik shatup ra sai re ai majaw gaw, dinghku hkum de sa, na hkumhkrang hpe awu asin hkum galaw hkam sa. O, dinghku de sai ni hpe mung i, nang dai hku, yaw, na matu wa i, dai hku dai htu hkum hkam sa re lu nang, ya hkye hkrang la ai lu ra ai nang i, tinang hkum tinang san seng na nga u nga, dai zawn re ai, n jaw ai doctrine ni hpe e, nawku jawng kata kaw e wa sharin shabra ai ni hpe tsun ai le, yaw rai ting, anhte hpe sa hti anyawk la bai rai jang gaw, yu, kasa Pawlu pyi dan nga re nga, kasa Pawlu hte Yesu ram tsa ban langai a aten hta, num ni hte e bungli galaw ai i, masha n nga ai re gaw, anhte n dum ai le i, rai timung, dai Jinghpaw laika na ga si ga yan gaw, kaning re ai doctrine ni hpe e madung adawt taw na ya, ning nga ga si le wa rai gaw, shi na background hpe mung anhte gaw atsawm sha chye ra ai hku rai nga i, dai majaw gaw, ndai second generation ni de e du wa ai ahkying ten hta gaw, Gnostic wada ni gaw, mi npawt kaw na gaw nga ai le, rai timung, dai ten gaw grau na e, myan i, malan myan ai ten rai mat wa ai hpe anhte gaw dum ra i, rai majaw gaw, ndai ten hta gaw, nawku shawng taw na early church father ni a ndai laili laika ni hta mung, gara hku tsun na ta, n jaw ai doctrine ni hpe ninghkap ai laili laika ni law law mung ka ra wa i. Dai hpe ka lu na matu gaw, ndai ka da ngut sai Chyum laika ni hpe shanhte kawka nna shanhte bai yaw bun ai re lam hpe mung anhte dum ra ai hku rai nga yaw. Nang gaw Irenaeus ngu ai wa gaw shi gaw hpa baw baw Chyum laika ni shi kawka ai i nga jang, grai yu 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 yaw. Four gospel, dai ni anhte lang taw nga ai gospel mali hpe shi yawng jai lang sai, kawka ai, kasa laika hpe lang ai, Pauline epistle, Pauline epistle lang ai, many of the general epistle, yawng re, yawng n re, dai ni anhte lang taw nga ai Chyum laika yawng n lawm shi ai ngu jang, shingran laika, ndai la, yaw rai ting hpa baw n lawm ai i nga yaw, Philemon n lawm ai, Yawhan a shagun dat ai laika, masum la, ndai n lawm ai, yaw. Ngu jang, Catholic kaw na, Tertullian ngu ai, early church father wa shi gaw, AD 200 ten hta e shi gaw, quoted all New Testament. Yaw, shi gaw ndai, dai ni anhte lang taw nga Chyum laika kata kaw na, laika ni yawng ngu na ram hpe shi kawka ai jai lang taw nga hkaw tsun ai lam hkan e ni, dai zawn e lam hkan e ni, mungga hkyen ai zawn e ni hta, dai kaw na, lam ni hpe shi gaw di ai, yaw. Rai timung, shi hpa baw baw ni hpe n jai lang ai i nga jang, Philemon hpe n jai lang ai, Yaku a shagun dat ai laika, Yaku shagun ai ndai Yaku a laika hpe n jai lang ai ngu jang, lahkawng hte masum Yawhan hpe shi n jai lang, yaw. Ngu jang, Origen, Origen gaw, yaw, the Great Alexandrian Father re. Origen nga sai kaw na, anhte church history chye ai ni, ndai Karai masa hkaja nga ai, Chyum masa Karai masa hkaja nga ai ni mung yawng chye ai, shi gaw, kai na me ji min ta re shi aten hta gaw, shi gaw, AD 185 kaw na, 250 na, shi gaw da, ndai, ka jahkrat da ai le i, ya ndai ka da ai laika buk hpe shi gaw two classes garan kau ai da, daw hkawng dai hku garan kau gaw she, daw langai mi gaw da, homologomena, homologomena ngu ga, hpa baw da ngu lang sha, nawku hpung law malawng hkap la ai laili laika ni hte, ndai nawku hpung ni hkap la na matu kachyi mi, naw, nga di i, loi mi naw, hesitant byin ai le i, Ndai ngai yu nau gaw n mai shi law, ngu ai baw hpan hkawng garan da ai da. Ya. Dai gaw, ndai Homologoumena ngu ai, nawku hpung kaw na, ndai ningbaw ni mung, hpung masha ni mung, yawng law malawng hkap la lu taw sai, laika le, shi sampoi awng taw nga sai, aye hchin nga na sampoi awng taw nga sai, laili laika ni gaw, hpa baw baw ni re ngu hku shi gaw garan da i nga yang da, Mahte, Marku, Luka, Yawhan, Pawlu ga ai laika 13. Hebre n lawm ai, ya, anhte hpung masha ni moi gaw, Hebre laika hpe kasa Pawlu ka ai hku na anhte ni i law malawng chye na ai hku na, rai timung, Hebre laika gaw kasa Pawlu ka ai n re ai. Ngu jang, First Peter lawm ai, First John lawm ai, kasa laika hte, The Apocalypse ngu ai gaw shingran laika hpe tsun ai re i, shingran laika hpe Revelation ngu na ma tsun ai, Apocalypse ngu na ma shaga ai hpe anhte ni chye ra ai, ngu i. Ndai gaw, sampoi awng mat wa sai, i ndai laika ni re ai. Rai sa i nga jang she, sampoi i, sampoi na awng awng rai na sha, nawku hpung kaw na ni, jai gaw jai timung grai rai na, myit hkrum let jai ai n re i, nkau mi gaw i, da mahpyit de ba bu le ngu ai hku na naw ashe rai taw laika ni gaw da, Hebre laika, 2 Petru, ngu jang, 2, 3 Yawhan, ngu sai nga, Yaku, Yuda, yaw, ndai Barnabas ma lawm e yaw, Barnabas ga ai laika ngu jang, The Shepherds of Hermas, Didache ngu jang, The Gospel of Hebrew, Hebrew ba naw, Hebre ni gaw shagun dat ai laika hte, The Gospel of Hebrew naw nga ai yaw, nkau nawku hpung ni gaw ndai ni gaw jai lang taw sha re, ya galoi ten du hkra nga, AD 250 ten du hkra gaw, nawku hpung nkau mi gaw dai zawn re ni hti ai, rai ting ya Origen gaw, shi hku na gaw yin de hpan hkawng garan da. Lung wa kwin lung chyut sampoi awng taw nga sai laika hpan hte, ye, ndai hku naw byin taw nga ai laili laika hpan, ngu hku na she, Origen gaw dai hku na garan da ai hku rai nga, ye. Kai rai yang gaw, ya ndai, Nicene period kaw e du wa ai, Nicene period kaw e du wa ai sha gaw, Eusebius of Caesarea e AD 615 kaw na 340 laman hta gaw, shi gaw, Eusebius gaw, shi gaw, hpan masum bai garan na shi jai lang ai yaw, gara hku i nga, nang gaw anhte atsawm yu la ga i, accepted books. Eusebius hku na gaw, kwin lung chyut i, sampoi awng ai, ndai shanhte ka da ai laili laika hku na, ngai hpe gaw jai lang rit law, ngai gaw i standard mi ai law ngu hku na gaw, ngwi awng lung wa ai zawn e ni gaw, da shi na ningmu hta gaw, hpa dang, four gospel, ndai Pawlu ga laika 13, ngu jang, Hebre laika lawm sai, ngu jang, First Peter, First John, ndai ngu jang, kasa laika hte shingran laika ndai ni re ai. Ngu jang, disputed book ngu ai gaw, naw dang rang hkat ai la. Jai lang mai na i, n jai lang na i ngu tim, naw dang rang hkat taw ai laika hpan ni gaw da. Yaku, ndai Yaku a laika ngu sa i nga jang, Yuda ngu sa i nga jang, 2 Petru, 2, 3 Yawhan, ndai ni re ai. Rejected books, ndai ni gaw n mai jai lang ai, n jai lang ga, ngu di shi hku na di ai ni gaw da, The Acts of Paul, kasa laika nga timung, madung gaw Pawlu a kasa laika hpe tsun ai ga, ngu jang, Petru a shingran laika, ngu jang, The Shepherds of Hermas, ndai laika ni hpe gaw anhte reject galaw da ai hku rai nga ai, ya. Ngu jang, ndai Cyril of Jerusalem, ndai shi na lecture hta gaw, shi gaw hpa baw ni hpe ka da ai i nga jang da, four gospel a lam ni hpe shi kuka na lecture ka da ai, kasa laika, Yaku laika, 1, 2 Petru ngu jang, Yawhan laika yawng lawm sai, Yuda a shagun laika, Pauline epistle, 14 nga ai hku na ka da ai. Ye, ngu sa i nga jang, The Gospel of Thomas, yaw, ya ndai The Gospel of Thomas listed as a pseudepigrapha ngu gaw, oh, Thoma ka ai laika le, yaw, Thoma ka ai laika, Yesu a lam hte seng na Thoma ka ai laika, ndai ni mung gaw shi gaw shalawm da ai hku rai nga, dai ni hpe ma shi shalawm da ai. Ngu jang Athanasius, Athanasius ngu ai shaloi gaw, shi na ndai Easter letters, shi AD ndai 300 jan hta e ka ai, yaw, Bishop Alexandria re, shi gaw hpa baw rai ta ngu la gaw, Easter laika hta e, shi ka dat ai laika ni hta e, shi hku na gaw, ndai canonized standard hta shang ai, Chyum laika ngu ai hpe shi gaw ka dat ai shaloi gaw, dai ni anhte lang taw nga, ndai gaw lawm ai ni, yawng lawm ai i, rai timung, ndai tsi da ai chyawm gaw, dai ni anhte tsi da ai hku na gaw n re ai i, lawm gaw yawng lawm hpang wa sai hku rai nga. Yaw. Dai re kaw na gaw, ya ning rai na yu i, informal witness ngu ai mi tsun ai hpa, shawng daw na, nawku hpung a kaji kawa ni, n-gup ga hku na shanhte ni hkaw tsun ai ten hta, kawka ai, ngu jang, mungga hkyen ai ten hta jai lang ai, dai zawn re gaw, informal witness a. Formal witness, atsawm sha rai na ka jahkrat da ai laika hpan, ndai hku na, laika ndai ni gaw labau sakse hkam ai nga, nga i, ngu hpe yu ai, lagaw, kumhpawn kahkyin dip shapraw da ai laika hpe tsun ai rai sai, the formal list gaw. Shaloi gaw dai ni, ndai tara shang labau hta e gumhpawn na ka jahkrat da ai, nambat langai na, Chyum laika ngu na gaw, hpa baw ta ngu yang, the first known canon was the Canon of Marcion re i, anhte hpung woi ni mung yawng chye ra, hpung masha ni mung chye ra, dai gaw galoi ten hta le ai ta nga yang, AD 140 hta le ai, yaw. Kwi, ndai wa gaw she nang hku le, shi gaw, Marcion gaw shi gaw, Yuda masha n re i, maigan masha rai ngu, shi gaw, Ju masha, Israel masha ni hpe n ju ai ngu gaw dik sai le i, rai majaw shi gaw ndai Yuda sama lawm ai daw ni yang hpyuk shapyen gaw hku rai nga, Mahte gaw ka da sai. Mahte ka da ga shaw, Mahte laika kaw na nga yang, daw kaba 1 kaw na, Yesu a ahtik labau tsun ai, Abraham a kasha, Isak a kasha law, hpa law, nya law, ndai Yesu gaw, Abraham, Dawi ni a kasha re ngu ai ga si ni yang, Mahte ka da laika kaw na, ndai Marcion gaw shi n kam yu ai, n kam madat ai zawn re, Yuda sama rawng ai sentence zawn re, yawng shaw malawng gaw, yaw shi gaw, loi mi gaw, loi gau wa sa ma in dai shi. Rai na hem, Luka laika hkan na ni mung i, ndai shawng daw na, ndai, hpa baw ta, Yawhan a lam zawn re ni shawng daw na nkau mi n lawm, madung gaw hpa baw ta nga, Chyum laika, Mahte, Marku, Luka i, ndai Chyum laika yawng kaw na, Yuda sama rawng ai, Yuda ni hte e seng ai ngu ai baw hkam la masa rawng ai mahkra hpe e Marcion gaw, shi gaw hpyuk shapyen kau ai. Ya. Luke Gospel yu, accepting shi gaw ndai two chapter zawn re ni hpe shi gaw, virgin birth byin ai law hpa law, ngu ni yawng hpyuk kau na she, Galati kaw na hpang i, langai lahkawng Korinhtu, Roma, langai lahkawng Thessalonian, Laodicean i, Kolose, Philippine, Philemon, ndai ni lang na she, sep kawp shi reject galaw gaw, hpa baw ta nga yang gaw, langai lahkawng Timohti, Titu, Hebru, Hebru mung, hpa hpyit ai, nya hpyit ai nga, shanhte ndai Melchizedek hte seng ai hkinjawng a lam ni hpe tsun ai re majaw gaw, shi na gaw sep kawp n shang ai. Ndai ngai ra nga jang shi bang la, n ra nga hpyuk kau mu nga baw i, dai hku di na hai. Shi na, tara shang ndai hku na laika buk dip shapraw sa wa ai gaw, shi galaw dat ai gaw wa she, hpyuk lu hpyuk, tat lu tat rai na i, ndai dai ni anhte na wora kale soji zawn zawn rai na e, ka da ai ram rai, ka pyi ka jahkrat da ngu sai, Mahte, Marku, Luka ni na laika ni hpe shi kam ai hku bai sha she na hpyuk tat ai hku ni galaw ai i, shi galaw dat ai ndai Chyum laika chyawm gaw, labau gaw chyawm gaw, tara shang, ndai hku laika gumhpawn da hku na shawng le wa ai laika gaw re, yaw. Rai timung, ထုံးစံအတိုင်း ndai wa ma tsawmra matsa katut ai i, matsa katut ai. Rai timung, dai ni nanhte anhte mung mai hti hka ja hku rai nga i, shi gumhpawn da ai, shi na Chyum laika ngu gaw, hpa baw baw ni lawm ai i ngaw, ya, ndai, ya, dai ni nanhte anhte zawn na hpyen yen n ra ai, sha du sha n ra ai, grai rau taw ai mungdan kaw nga ai, Chyum ninghkring zawn re ni gaw, dan re ni hpe ma atsawm sha hti hka ja ma ai le, shanhte ni gaw, i, Chyum laika hku ashe man rai ting hka ja ai hku na ni galaw ya ai le, i. Dai gaw formal witness ngu ai, i, ndai kata gaw lawm ai nambat langai na, i. Ndai hpe ngai kalang bai tsun ai yaw. Labau sakse hkam ai nga, ngu ai hpe jep jen ra ai, ngu ai shaloi e hpan hkawng lawm ai ngu sai e. Hpan mi gaw informal witness, informal ngu gaw, ningbaw ni ka da sai laili laika hpe chye i, ndai kawka ai n-gup ga hku na dai hku shanhte tsun hkai ai, n hkai ai i, ngu ai ndai ni hpe yu ai shaloi gaw, ya, kaning kaning re ai laika ni hpe gaw shawng daw na early church father ni jai lang ai, gara hku jai lang ai hpe anhte mu sai. Formal witness ngu ai gaw, ka nan ka jahkrat da na laika buk hku dip shapraw da ai laika ni nga nga. Rai gaw, labau kaw e, nambat langai ga shaka ningnan ngu ai ndai Chyum laika hpe shawng gumhpawn na dip shapraw ai gaw, Marcion re ai. Rai timung shi gaw, he was so anti-Judaic to be free from Jewish influence re ai majaw shi gaw, Mahte, Marku, Luka, Yawhan ni ka da ai kata kaw na pa naw, Yuda sama rawng rawng re ai mahkra hpe shi gaw, shaw shapyen kau na she, shi kam ai hte sha ngam da na she, dai ni yawng hpe bai pawng na, Chyum laika galaw ai, ye shi gaw, Pawlu ka laika kaw na 1 hte 2 Timohti hte Titu ngu jang Hebre sep kawp, ye, ndai hpe n lang ya ai. Nambat 2 na, a second list was Muratorian Canon. Ya, ndai gaw, nambat 2 laika buk hku nan dip shapraw na, Chyum laika re ngu ai hku na le wa ai gaw, Muratorian Canon rai sai, AD 170 hta. Shi gaw hpa baw baw ni jai hpe hkap la ai, hpa baw hpe reject galaw ai, hpa baw ni hpe gaw tsun ban tsun ai, i ngu gaw nang ndai gaw anhte yu ga i. Kaning re ni hpe hkap la ai nga jang gaw, shi na canon ngu ai Chyum laika gaw e, Luka, Mahte, Marku, Yawhan, Kasa laika, 1, 2 Korinhtu, Ehpesu, Hpilipi, Kolose, Galati, 1, 2 Htesaloniga, Roma, Hpilemon, Titu, 1, 2 Timohti, Yuda, ye, Yawhan 2, 3, Shingran laika. Shingran laika gaw lahkawng lawm ai yaw, mu ai ye. Yawhan a shingran laika hte Petru a shingran laika, ndai lahkawng hpe gaw, shi na Chyum laika, ye, Muratorian Canon gaw bang da ai. Hpa baw hpe shi reject galaw ai i nga sai nga jang, Laodicea hpung masha ni hte Alexandria hpung masha ni hpe shagun dat ai Pawlu a laika hpe gaw shi gaw n bang da ai. Ya, dai ni anhte nkau mi pyi n na ga le re, n re, Laodicea hte Alexandria hpung masha ni hpe shagun dat ai Pawlu a laika ngu ai gaw, i, dai ten hkan e gaw, i, nkau mi gaw jai sha jai lang ai rai nga. Shi laika hta e, hpa baw a lam hpe sep kawp anhte n na lu ai i nga jang, dai Chyum laika gaw e, n mu i nga yang gaw, Yaku, i, Yaku a laika, Hebre ngu jang, ndai Petrine Epistle, i, Petru a laika ni hpe anhte gaw n mu ai i. Rai sai, i, dai gaw nambat 2 le wa ai, nambat 2 le wa ai, ndai Chyum laika. Rai sai, nambat 1 gaw Marcion Canon ngu sai yaw, i, shi gaw manu mana Ju ni hpe n chyu majaw, ငါတို့ရဲ့ကလေးဆိုးကြီး တိုင်းနဲ့ i, dai hpe na ya ဖြုတ်လို့ dai hku ni galaw na ya, nambat 2 rai jang gaw, ndai ni lawm wa sai. Ya, anhte nnan kaw na ngai tsun sai. Ya, ndai kalang ha madat ai hte anhte ni yawng hkawn na kadai nga, dai majaw gaw, video le wa shaloi mung anhte atsawm sha bai i hkaja la ga, grau na anhte ndai hpung woi ni gaw anhte gaw chye ra ai i, hpung woi ni gaw ndai step ni hpe anhte gaw chye ra ai. Kalang lang anhte gaw nga ne matu, nga yan tu nga baw concept nga e. Ya shanhte mung, dai hku she rai jang gaw, nawku hpung ngu gaw grin na lam bang n nga sai hku rai nga, shawng daw hta e, gade ram n hkrum n ra rai hku na, dai ni nanhte anhte nga ai Chyum laika gaw ban gade gara hku rai na she di wa ngu, ndai zawn e ni hpe mung anhte gaw sharin nan sharin la ra ai hku rai nga e. Nambat 3 hta gaw hpa baw da ngu, an African list of the fourth century, AD 360 du wa shaloi gaw, African list of New Canon ngai bai le wa ai gaw, hpa baw da ngu le gaw, dai kata gaw hpa baw baw ni rawng ai i ngu ai shaloi gaw, four gospel lawm ai, Pawlu a ndai shagun laika 13 lawm ai ngu jang she, kasa laika lawm ai, shingran laika lawm ai ngu jang, Yawhan a laika gaw 1, 2, 3 nga gaw ngai ha lawm sai, dai gaw ngai ha lawm ai ngu jang, Petru na laika ni ngu jang, no mention of others letter, yaw, kaga laika ni gaw dai Chyum laika le wa gaw n lawm ai, yaw, laika ku le. Mali hta gaw hpa baw ta ngu ai shaloi gaw, the Festal Letters of Athanasius, Athanasius a laika AD 367. Dai gaw hpa baw ni lawm ai i nga yang, four gospel, kasa laika, Yaku, 1, 2 Petru, 1, 2, 3 Yawhan, Yuda, Roma, ngu jang 1, 2 Korinhtu, Galati, Ehpesu, Hpilipi, Kolose, 1, 2 Htesaloniga, Hebru, 1, 2 Timohti, Titu, Hpilemon, shingran laika. I kau ngwi ngu gaw nang mu ai, laika mi ya cha tsun ai hta, ndai laika ni gaw hkap la mai standard nga ngu ai gaw, laika ni shanhte hkum shanhte nan mung madun mu ga, lahkawng hta gaw, ndai external testimony ngu ai, shinggan kaw na ni chye na e, jai lang ai, jai sha ai lam nga yu ga. Dai shinggan kaw na ni chye nna jai lang jai sha ai ngu gaw, malet nhprang, bishop ni, wa jau ni, hpung woi ni, ndai Chyum laika hpe e, ka da ai, ndai ni hpe e, kuka ai hku na, hkaw tsun ai lam, mungga hkyen ai hku na jai lang ai ni nga nga, dai ni hpe yu ai, ngu jang, tatut, ning rai laika buk nan dip shapraw ai na kaw e, lawm wa, n lawm wa, dai ni hpe yu ai hku rai nga. Shaloi gaw, ya, ndai zawn re lam ni gaw, sampoi awng ai laika ni, tinang tinang i, ngai standard nga law nga di, sampoi awng ai laika ni mung, tsawmra nga taw sai hpe ya nanhte mu na rai nga i, ndai hku rai wa sai yaw, ya, AD gade du wa sai le, AD 300 jan du wa sai yaw, ya, dai ten du hkra, dai ni nang ngai, ndai sha rai saga law, ngu ai, n nga ai, shi hpe anhte dum ra ai hku rai nga i, yawng, jai lang ai gaw, n bung shi ai, Pope Damasus I, AD 382, ndai gaw du wa shaloi gaw, ndai Pope Damasus gaw, shi gaw Catholic canon a father ngu na mung mai tsun ai hku rai nga. Yaw, ndai shi gaw, hpa baw ta, grai ahkyak ai, Catholic Pope ni a ndai ningbaw wa mung rai nga. Shi gaw, ndai Pope Damasus a npu hta AD 382 hta e, Damascene List ngu ai New Testament hpe galaw da ai, shi hkyen lajang da ai laika buk hta gaw, hpa baw baw ni lawm ai i nga jang yaw, Gospel mali lawm ai, ngu jang, kasa laika langai lawm ai, kasa laika law law nga hta na e, dai ni anhte lang ai Acts lawm ai, ngu jang, Pawlu ka ai laika 13 lawm ai, Hebre laika lawm ai, Petru na laika lawm ai, Yawhan a laika yawng lawm sai, ngu jang, Yaku, Yuda, ngu sa i nga jang gaw, Yawhan a shingran laika ni lawm ai. Shaloi gaw ndai gaw yu dat yaw e, gaw ngwi ngwi gaw anhte lang ai Chyum laika ngu ai de, grau grau na ni wa ai, gara gara daw ni hpe gaw sai la ra na, shen la ra na ngu ai, lam masan wa grau she rai wa hku rai nga. Ngu jang Jerome, yaw AD 394 hta na e, ndai early church father dai hku na, ningbaw rai nga, Jerome marai sa i nga, hpa baw lawm ai i nga, Mahte, Marku, Luka, Yawhan lawm sai, ngu sa i nga jang gaw, Pawlu ka da laika 14 hpe bang da ai. Ngu jang langai lahkawng, Petru, Yawhan na laika langai lahkawng masum hpe lawm ai. Yuda e ngu jang, Yaku, kasa laika hte shingran laika e ndai ni gaw, yawng lawm wa sai hku nga yaw, gaw ngwi ngwi gaw, loi mi hkrang hkum wa ai de rai wa. Gai, ning re kaw na she, hpa baw shadu rai, council e, EC shaga sai gaw, EC kasa shaga sai yaw. Shara magup de na, ndai Roma ni up hkang ai mungdan shara shagu kaw na ni gaw, n bung ai hku na dagu jai lang taw ai, gaw, nganawng, myit chana wai maw taw wai hkyi za na ra hte sha gaw, n ngut sai, anhte ni hkrum ra ai hku na common ground la ra sai, council shaga da sai, yawng, early church father ni yawng hpe council shaga rai na she, bawng ban hpang wa sai. Nambat langai, Council of Laodicea, ndai hpe e, Phagia kaw galaw, AD 363 hta gaw, dawdan ai, nawku hpung na i kaji kawa ni dawdan ai lam ni law law nga ai kaw na, dai ni anhte ndai Chyum laika hte seng, ga shaka ningnan hte seng na gaw, Chyum laika hte seng na gaw, hpa baw hpe tsun ai i nga law ga, anhte nawku hpung na kaji kawa ni yawng jawm masat na i, ndai maram da ai, sanpoi san na i, sanpoi awng da sai zawn re ni hpe sha, ya, ati pyu lu ai hpang de i, confirm ngut ai hpang e, ndai ni hpe sha, anhte, nanhte, anhte ni mung nawku jawng gaw woi hti saga i, sanpoi awng sai, jep jen ai gaw e, awng mat sai zawn re ai i, standard nga ai, grau hku tsun na ta, Karai Kasang a wenyi shung ya ai moral standard ni awng ai, ndai zawn re ni chyu sha i, nawku hpung gaw hti saga i, nang mung nang kam ai hku, nang grau ra ai hpe hti, dai hku n galaw saga, ngu ai ndai zawn re ni hpe gaw, dai ten kaw na shanhte jahta hpang sai da, The List of Canonical Books ngu ai shaloi gaw, ndai anhte Chyum laika ga shaka dingsa hte ningnan yawng hpe tsun mayu ga le, dai ten du hkra gaw, hpa baw ta nga, most scholar ni gaw, OT nga yang gaw 22, NT nga yang gaw 26, dai hte, dai hku sha naw, lu dawdan da shi, nambat langai na, ndai council zuphpawng grau na gaw, ndai Laodicea ngu ai, Phagia kaw e galaw ai dai kaw gaw, anhte yawng myit hkrum dawdan da sai i, ndai Chyum laika ni hpe sha hpang e gaw, anhte dai hpe sha hti sa wa saga law, kadai mung kadai kam ai hku gaw manau n nau saga i, talung jai hku gaw n nga saga, ngu ai i, ndai ningmu ni hpe shanhte lu shara la ai da. Lahkawng hta gaw, ndai Council of Synod of Laodicea, ndai mung, ya mi sha tsun mat wa ai, ndai shawng na dawdan da ai manit hpe sha, ga shaka ningnan hte seng jang gaw, dai hku naw rai ga, ngu hku rai nga. Masum hta gaw, yu, Third Council of Carthage, AD 397 hta gaw, hpa baw re i ngu ai shaloi gaw, ya dai ni anhte lang taw nga ai laika buk ndai 27, ndai hpe sha, anhte yawng sanpoi awng ai, Karai a Wenyi shung ai, ndai ni hpe hti ya marang e, masha, ndai Chyum laika ngu ai jahpan kaw e, shalawm na gaw, ndai hte rai u ga, ngu ai, ndai hpe e, nambat masum lang na, Council of Carthage, AD 397 hta mung, shanhte dai hpe lu dawdan la ai da. Hpang jahtum gaw, the Council of Hippo in AD 419. Yu yang, anhte yan ndai, anhte hpung woi ni ma yin, ya ndai hpe hkaja nga ni yawng yu yang, ndai Chyum laika, ndai kaw e lawm ai, ndai hpe masat lu na matu, shanhte ban gade la yu ai rai yaw. AD 400 ram i, 400 jan jan ting la yu ai re yaw. Kalang ta, lamu ntsa kaw na buk nga di byin wa ai mung n re ai. Gara hku, gara hku jai, laika, ngai ka da laika ndai ni gaw tengman ai rai yang, laika nan mung, ndai ka jahkrat da hkrum ai Mahte, Marku, Luka, Yawhan ndai nan mung, ngai gaw jai tengman ai yaw ngu ai hpe, ka jahkrat da laika ni nan mung, shanhte, ငါ့ကို အသုံးပြုပါ, ငါက မှန်ကန်ပါတယ် ngu ai, ndai hku na shanhte lu tsap n tsap ni yu ai, nawku hpung na kaji kawa ni jai lang n jai lang ni yu ai, ka jahkrat da ai laika kaw e lawm ai n lawm ai ni yu ai, ngu jang, ndai ni hpe jai lang mat wa a majaw, hpung masha ni gaw arawn alai ni grau na san seng chyoi pra wa i, gau ti hta wa baw ni nga nga ni shanhte jep ai, yaw, ngu sa i nga jang, ndai nawku hpung ni hti taw shagu hpe shanhte majoi hkap la ai ga shaloi, nawku hpung lawm lawng gaw, hpa baw ni hpe ra hti i nga yang, Mari hpe lata la ai ni, Yesu kaji ten hta na galaw ai zawn ai ni hpe ra ai le i, rai timung, yu kangwi ngwi gaw ndai ni gaw i, pyuk mat wa ai gaw, mayat na Yesu hte seng ai lam kaw hte, shi galaw ai magam bungli ni lawm ra ai shaloi gaw, ndai ma daw na Yesu a maumwi ni gaw grai hkrak ai gaw re, rai timung, hpa baw dang gaw, ma daw na gaw sha ngam ta mat ai le i, yang gaw, Yesu a lam ni hte shi galaw mat wa ai sasana magam bungli na lam ni, dai ni n lawm mat wa ai shaloi gaw, hpyen du jawng lung na matu, mawa ni na hpyen du jawng lung na matu, i, kaji mi myit si sui lo pyuk twa ra baw kwe, dai dabaw re ga rai nga i. Rai majaw, hpang jahtum na Council of Hippo kaw gaw, ndai the same decision, shawng na list hpe sha decision di na, dai ten kaw na gaw, ndai ni sha rai sanu ga, ngu hku rai nga i. Rai jang gaw, anhte Protestant ni lang ai Chyum laika, i, ndai gaw galoi ten kaw na she, grau bai develop byin mat wa ta ngu ai shaloi gaw, ya, AD 1517 hta e, ndai mi gaw, AD 1524 du hkra gaw, anhte gaw ndai Rome kaw sha, ya, u makoi tai mapyet ndai hku nga ai re, ya. Dai ni anhte ndai hkalup hpung ni ngu ai mung, ndai Chyum laika kaw chyawm gaw Yesu mung hkalup hkam la ai, hkalup sara Yawhan gaw hka hta hkalup jaw ai ngu ai ndai ni lawm ai majaw, anhte hkalup hpung ni gaw i kabu gara, hkalup hpung a npawt nhpang gaw Yawhan, oh, Yesu mung hkalup hkam la ai ngu na Chyum laika hpe gaw dai hku ngu tsun tsun re gaw rai sai le. Rai timung, tamai ahtau hta hku na Baptist ngu ai le wa ai ngu ai gaw, history kata kaw na anhte chye hka ja ra ai hku rai nga ai. AD 1524 du hkra gaw, Rome kaw e ndai hku na u makoi tai mapyet, nawku hpung gaw ndai Catholic Church ngu ai hku na, Catholic ngu ai gaw, ninggawn shawa hte seng ai nawku hpung ngu ai lachyum re, yawng hte seng ai nawku hpung ngu ai lachyum re, ndai kaw sha dai hku nga. Dai kaw na she, 1524 a hpang kaw na she, lahkawng garan mat wa, Eastern Orthodox hte Western Orthodox, Sinpraw hkran nawku hpung hte Sinna hkran nawku hpung ngu lahkawng garan mat wa. Sinpraw hkran nawku hpung ngu kaning san ai ni hpe tsun ai i nga, ya dai ni nanhte anhte Israel hte sa dam sa i nga jang, dai hkan e nga ai nawku hpung ni hpe tsun ai rai sai. Hpun da ai bu hpun palawng ni gaw achyang rai na she, shana yu hkat jang bai mu kajawng na zawn san ai i, dan re le, yaw, yan re. Shanhte ni gaw hpa baw i nga, ga shaga sa i nga jang, nawku ku ai shaloi ga shaga jai lang ai shaloi gaw, Greek hku sha shanhte lang mayu ai. Ya. Rai timung, Western Orthodox ni gaw hpa baw i nga, Latin hku, Latin ga hku. Dai majaw dai ni anhte hpunau Catholic ni na mahkawn zawn e ni gaw Latin ga ni grai lawm ai, shanhte na akyu hpyi ga zawn e ni gaw Latin ga ni grai lawm ai i. Eastern Orthodox hte Western Orthodox ngu ai ndai lahkawng shawng garan mat ai majaw, garan mat ai i, ndai Eastern Orthodox gaw separation of church and state rai ra ngu hku, ndai ni gaw, nawku hpung hpe woi ai, dai ten hta wa yu, ndai hkawhkam wa gaw ndai nawku hpung hpe a ningbaw hku mung rai taw ai le i, dai hku rai shaloi gaw, Eastern Orthodox ni gaw, dai hku n ra ai nga di she, shanhte ni gaw san san dai hku garan mat wa. Dai majaw dai ni anhte ni ashe ale bai Israel de sa dam ai, hpa dam ai shaloi mu ai na nawku hpung ni gaw, Eastern Orthodox ni rai, Greek hku shanhte nawku ai, yaw, ning re lahkawng nga. Dai ten du hkra gaw, anhte hkalup hpung ngu ni gaw, ndai Western Orthodox, dai Latin ga shaga kaw sha naw lawm ai re. Dai kaw na she kadai wa woi bai woi saw sang mat wa i nga na gaw, Martin Luther bai woi saw sang mat ai. Martin Luther kaw na she Church of England, Church of England kaw na she bai garan, bai garan re kaw na she, hkalup hpung gaw kangwi ngwi re she re, dai gaw tengman ai lam re, anhte ndang hkam ting tinang tinang sinda lahtum la na lam sha nga sai, labau hpe anhte n mai shaprai sai majaw le, ya. Dai majaw, tengman ai lam hpe gaw anhte gaw chye hka ja ra e, ndai n jaw ai hpe rai dum gawng dum na nga na malai gaw, tengman ai kata kaw na anhte gaw chye hkrung ra ai hku rai nga. Ya nang gaw, ndai Martin Luther gaw, hpa re i ngaw sha, shi gaw kaning kaning re ai, ya Chyum laika ngu da sai, masat da sai kata kaw na, shi gaw kaning kaning re ai ni hpe grai yu n ra ai nga yang gaw, Yuda shagun dat ai laika ngu jang, Yaku, Hebre, Shingran laika, ndai ni hpe e shi gaw, Chyum laika hku n mu. Yaw, ga shawng, Yaku laika hta nga sa i nga jang mung i, Yesu a lam hpa mung n lawm ai i, Yesu a mying, Yesu a mying, Yesu a mying i, dai sha lawm ai. Yesu a mying sha lawm ai shaloi gaw, kadai shaga tawn? Hello? Hello? Na lu kun i? Na lu ai law. San htan na. Ndai Martin Luther gaw shi gaw, ya, ndai Chyum laika ndai hte rai saga ngu ai kata kaw na pyi naw, shi gaw hpe, hti hti hti, sha she na le, ndai Yuda laika i Yaku, Hebre ndai ni hpe shi grai yu n lu law, nga na she, hpa re ta ngu law gaw, ndai ni hpe Chyum laika ngu ai masat dau na, shaw kau ga law ngu ai hku na she, propose galaw wa ai hku rai nga yaw. Rai timung, i ndai Martin Luther gau shagu mung, i ndai yawng gaw n gau ai le yaw. Rai na she, ndai gaw n mai ai, nga na she, i, law malawng gaw n hkap la. Rai timung, shi gaw, hpa baw hpe e shi hkap la lu hkra di mat ai i nga, Deuterocanonical books ngu, anhte ya ndai Chyum laika rai sai ngu ai masat da rai timung, ndai hte side by side naw, hti ai, hti hka ja ai, Deuterocanonical book i, anhte sara kaba Larip ma tsun sa na re, ye, ndai ga shaka dingsa hpe anhte hka ja shaloi, dai hte ginrun na hka ja, Deuterocanonical book ngu nga ye, ndai ni hpe gaw hpyit kau lu na matu shi wa she lu awng dang mat ai hku rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte law malawng na Protestant ni lang ai Chyum laika book gaw, Deuterocanonical book n lawm mat wa, ya, mi gaw lawm ai masa rai nga ai. Rai timung, n lawm mat wa ngu gaw, ndai Martin Luther wa e shi dai hku galaw dat ai a majaw rai nga ai. Nang gaw Deuterocanonical book ngu gaw, hpa baw i ngu ndai ni rai sai yu, Tobit, Judith, Baruk, ndai Sirach, 1 Mahkabi, 2 Mahkabi, ngu jang Wisdom Literature. Ngu sa i nga jang she, Esther, Esther na laika gaw e, anhte ya lang taw nga ai Chyum laika gaw n lawm ai yaw, rai ting, ya nanhte hpunau Catholic ni na Chyum laika hpe yu dat u, ndai ni lawm ai. Yaw, addition to Esther, Daniel, Baruk, Esther gaw e hpa baw re ta ngu yang she, Mordekai a yup mang e hpring tsup wa ai lam ni, Mordekai a yup mang hpe lachyum hpyan ai ni, ngu sa i nga jang e, shanhte ni hpe gara hku rai na, ndai hten za na matu galaw ai zawn re ai ni, yaw, akyu hpyi ai, Esther gaw lusha gam na akyu hpyi ai zawn re ai ni lawm ai. Yaw, Esther lusha gam na akyu hpyi ni lawm ai, ngu sa i nga jang, Esther gaw, ndai, hpa baw ta, Esther gaw hkawhkam wa na man gaw e shi du na she e, ndai Ahasuru hkawhkam gaw e yawng hpe laika ka ai zawn re ndai ni, yaw, ndai ni gaw, nanhte anhte lang taw nga sai gaw n lawm ai, hpa majaw n lawm ai i gaw mi tsun ai hte maren, wora Martin Luther gaw dai ni hpe hpyit kau na matu i shi law saw ai gaw awng dang mat ai a majaw, anhte gaw n lawm ai. Ting, hpunau Catholic ni hti ai gaw lawm ai yaw, anhte shanhte na hpe shap la na timung, na na Chyum laika hte shingdaw na wa hti yaw, wora ma lawm di hti sa i nga jang gaw, grau gaw ndai hkum tsup ai zawn nga gaw hkam sha. Daniela laika gaw mung hpa baw lawm ai i nga, The Prayer of Azariah, Azariah a akyu hpyi ga hte e, ndai shadang sha masum a ndai akyu hpyi shakawn ai ga, ndai ni lawm ai. Susanna hte seng ai maumwi, Susanna hpe wora ndai elders ngu wa gaw gara hku gyam na hpa baw di ai gaw shi gara hku, ndai ni lawm ai, ngu jang Bel and Dragon, shanhte ni ndai Babylon kaw e nga ai ten hta e, Daniela gaw Karai Kasang, chyu sha hkrung ai Karai Kasang re ngu hpe, shanhte ndai Babylon ni a ndai nat hpara langai rai nga ai, ndai naga le, paren hpe gara hku di kau ya nga, Dai ni lawm ai i grai hti pyaw ai, dai ni hti ai a marang mung i, grau na ndai Karai Kasang a atsam hte, oh, jasam lamu ga gaw rai tim, Karai Kasang gaw shi amyu ni hpe makawp maga nga ai, ngu ai lam ni hpe, anhte mai hka ja hku rai nga. Baruk a laika i, Yeremia hpe shagun dat ai laika ngu sa i nga jang, ndai baw ni la. Yu ya, anhte ndai lam ni, Deuterocanonical ngu ai ni gaw, ya hpunau Catholic ni gaw, shanhte a Chyum laika hte ginrun nna, shanhte ni gaw hti re majaw gaw, machye machyang gaw, anhte hta grau nga taw ai. Nang ngai bai rai sa i nga jang gaw, ya na zawn re ndai ni hpe she, oh, M.Div sa lung ai shaloi she, bai wa hti angyak la taw na she, mi mi nnan kaw na anhte hpung masha tai ai shaloi gaw, ndai hte seng ai information gaw zero rai taw ai i. Ya, Chyum masa hpe madang tsu ai hku na hkaja sa mat wa ra ai shaloi gaw, ndai ni gaw, n hkra n mai bai rai mat wa ai, anhte gaw dum ra ai hku rai nga. Kalang lang gaw, nang n lu hkap la shagu, n jaw taw ai, n re hpe mung anhte gaw dum ra ai i. Ngai mahtang nye a hkap la lu ai level mahtang gade ram rai taw, dai ni hpe mung anhte gaw hkap la ra ai hku nga i. Hpa majaw anhte gaw n lawm mat ai i ngu gaw, ya na gaw tsun sai i. Ndai hte rai sanu ga, ngu na hkawngsi kaw e, jahtum e, hpang jahtum na hkawngsi kaw e, dawdan ai, AD 419 hta gaw, dai hku rai sai, rai timung, ya anhte ndai shawng daw na i, nawku hpung ning re kaba wa ai kaw du ai law, grau na Martin Luther, Protestant leader wa na ten kaw du shi law gaw, shi gaw ndai hku canon rai sai ngu na hti taw kata kaw na ba naw, ndai Yuda, Yaku, Hebre, shingran laika ni gaw, ai, yu yang ndai ai n re law, hpyup kau ga law nga di i, woi law saw rai timung, ndai hpe gaw n hkap la ya rai timung, Deuterocanonical book ngu ai ndai laika ni, ndai laika ni hpe, Chyum laika hte side by side hti ai zawn re ni hpe gaw, lu hpyup kau hku rai nga. Dai jang gaw, Catholic developments, yaw, Catholic ni sha n re ai, yaw, ya dai ni ndai sinpraw hkan de e nga, Eastern Orthodox ni mung, ndai Deuterocanonical book hpe, dai ni anhte lang nga ai Chyum laika hte side by side dai hku hti ai re ai, yaw. Shaloi gaw, Catholic development hpe yu, ya, the Council of Trent on April 8, i, 1546 ahkying ten hta e, ya, dai ni shanhte lang taw nga ai Present Roman Catholic Bible hpe canon dai kata, dai kaw e, i, ndai Deuterocanonical books hpe mung, i, shanhte a makam hta e sharawt rajat la na matu, side by side hti ga ngu ai hpe shanhte lu dawdan la i. Chyum laika hku nan hkap la ai, n hkap la ai ngu na hta, ndai ni hpe hti ai a marang e, Karai Kasang hte grau ni ai, makam grau jat wa ai, rai sa i nga jang gaw, mai hti ai lam ni re, ngu ai hpe, i, ndai yaw vote, yes, ndai hte hte shanhte ni gaw dawdan sharin la lu ai rai nga, yaw. Rai sa i nga jang, dai majaw gaw, dai ni Catholic ni a nawku, shanhte na Chyum laika kaw gaw, ndai ni lawm mai, yaw, dai majaw gaw, anhte, ya, anhte ndai nawng nang kaw mung gaw, yaw, M.Div, oh, elective re loi sha, Deuterocanonical book nga ni hpe elective ni la na, ndai kaw na literature ni hpe sharin ya taw, mi hpung masha tai ai shabrang ten kaw na gaw, ndai na lam ni gaw bai n na ga re loi gaw, nang Chyum jawng du loi sha, ra mi bri ayai taw i, dai hku ni byin ai hku nga, anhte a ma ni machye machyang hta gade ram ning ra na hpang hkrat mat ai ngu gaw i, anhte. Dai majaw gaw, ndai ni gaw n mai hti ai laika ni n re ai, i, ya, shawng daw hkan ai ni hti ai zawn re ni hta e, ya, gara hku pyuk gala mat ai ngu gaw, ya, i, nang gaw anhte mu sai. Kai rai jang gaw, later developments to the New Testament. Chyeju hte nanhte Chyum laika ni rai yang, makau kaw la da ya rit, ndai grai ahkyak, grai ahkyak a. Ya, dai ni anhte gaw, anhte i, n bung ai hpung urawng shada she, hkyi kap ai gwi zawn na, aw le tsun hkat ai rai timung, gaja wa anhte ni galaw taw ai e ngu ga le, anhte shada da gaw, mungga ngu hpe gaw, share hku na anhte lang taw nga ai re hpe e, ndai gaw mung anhte yu la ra ai hku rai nga i, kai anhte Chyum laika hpe e, makau kaw tawn na i, ndai hti ga ngu shaloi ma ngai bai hkan hti ya marit i. Shaloi gaw, 1870 hta e, the First Vatican Council yaw ndai hpe galaw ai shaloi gaw, ga shaka ningnan hta e da, ndai ni hpe jat ga, ngu ai hpe lu dawdan da. Marku laika kaw gaw, daw kaba 16, ya, Marku laika kaw gaw, hpa baw jat na i nga yang gaw, ndai jat na da. Ya, kai anhte Marku laika daw kaba 16 i, kaji 1 kaw na 8 hpe shawng yu ga. Ya ndai gaw labau a tengman ai lam re i, dai re majaw, ndai hpe e sagawn na tsun dan ai, ngai hpe mung n ju n dawng mung n rai ra ai, ndai gaw the truth re. Sometimes the truth hurts, the truth is bitter, but we must accept it. Anhte ni hkap la lu ra, jaw ai tengman ai hpe anhte mu ra. N bung ai ningmu hte tsap ai rai shagu, hpyen ma n re ai, shut taw ma n re ai, kalang lang gaw. Tinang nan, dai hpe hkan tep na matu, n hkawn hkrang shi ai, mahkrum matup ning ra ai, machye machyang ning ra ai lam ni a majaw re hpe anhte gaw dum ra. Ya ndai anhte Chyum laika, ya nang she ngai she hti taw ai nga timung yaw, First Vatican Council hta e, anhte na ga shaka ningnan gaw bai jat da ai, mi na canon rai sai ngu ai gaw n lawm ai rai timung, bai jat da ai lam ni gaw, Marku laika daw kaba 16 kaji 9 kaw na 20, ndai Chyum daw ni re ai, ye. Anhte Marku laika daw kaba 16 kaji 8 kaw du ga na mabyin hpe nang yu dat u, hpa baw mu na ta nga yang gaw, Yesu a lup de e num ni sa ai, rai sa i nga jang gaw she, moi mang kaw n nga rai na she, dai gaw kadai wa dung taw i nga yang gaw, la shabrang a young man wa dung taw ai da. A young man wa gaw shi hpa tsun ai i nga jang gaw da, shi rawt wa sai da, ye, Yesu hpe nanhte tam nga myit dai da, shi rawt wa sai, shi nang e n nga ai da, shi hpe nang tawn da ai shara hpe sa yu yu da, rai timung, nanhte a shawng e da, Galile mung de shi sa wa sai. Rai majaw gaw da, nanhte shi hte hkrum na marin dai ngu na, shi na sape ni hpe sa tsun dan mu, nga di jang, hkrung rawt ai Yesu a kabu gara shiga hpe, Chyum laika kaw chyawm gaw, lamu kasa, Karai Kasang chyawm gaw, num ni hpe e ap ai kabu gara lit rai nga. Dai kaw she, anhte matut na hti wa yawng gaw, oh, numsha ni gaw i hkrit di n tsun ai nga. Shanhte hkrit di n tsun ai ngu mung reason nga le, hpa majaw nga yang, dai ten hta, tsaban langai ten hta gaw, num ni hte ma ni hpe gaw masha jahpan me n bang ai gaw, dai gaw, ndai ram ahkyak ai lam hpe tsun wa sa i nga jang gaw, ndai ni gaw baw tawk na mung she n hkrit nga tawng, dai majaw gaw, shawng daw na canon ngu na masat da sai Chyum laika kaw gaw, ndai Marku laika daw kaba 16 gaw, kaji 1 kaw na 8 kaw ngut ai re ai. 9 kaw na 20 gaw, ya ndai aten hta she, ndai aten kaw na bai jat ai re, AD 1870 ten kaw na she, ndai Yesu hte sape ni bai hkrum ai saya tabe pyaw shing swa, pyan pang htuk hkan. Ya, dai ni nang ngai hpung woi re ai, ndai Chyum daw gaw anhte lang hte lang mung jai sha taw rai timung, ndai Marku laika daw kaba 18 kaji 1 kaw na 8 du hkra, kaji 1 na ahpui hte, Marku laika daw kaba 16 kaji 9 kaw na ahpui na shai hkat ai zawn e hpe pyi naw, kalang lang anhte gaw n dum n dam ai, n dum yu ai ni nga na re, matut manoi rai sam ai ngu hku sha, sep kawp shai ai. Marku laika daw kaba 16 na 5 kaw gaw, ya laban nhtoi lai mat jang, Magadala Mari yan Yaku a kanu Mari hte Salomi gaw da, dai moi mang hpe chya ya na matu manam pyaw ai sau mari ma ai, dai nhtoi bat mi a shawng shani rai jang, dai hku nga na hpang ai. Oh, kaji 9 kaw na mung, mabyin hpe atit kaw na bai hpang ai hku na shachyen ya, continuation zawn nga, matut, shi daw kaba 16 kaji 8 kaw na matut taw ai mabyin zawn nga, kalang bai hpaw na ahpui hte tsun ai zawn nga, kaji 9 hpe madat yu. Ya dai nhtoi bat mi a shawng shani jau jau e, shi hkrung rawt mat wa ai hpang, nat sanit shaden kau ya ai Magadala Mari hpe shi hkum shawng shadan dan wu ai. Shi pru nna sharung shayawt hkrap ngu hkrap ngoi rai nga ma ai. Yesu kaw hkan nang yu ai ni hpe shana ya mu ai. Shi gaw a hkrung nga ai hte shi hkum nan shi mu la sai hpe shanhte na ma ai shaloi n kam n sham ma ai. Dai hte a hpang shanhte hta yu mu ni, ndai Chyum daw gaw kaji 8 na aset rai sa i nga jang a, num ni hkrit ai hte gara hku bai matut byin ai ngu ai mau mwi mabyin rai ra. Rai timung, 9 kaw nanhte hti mat wa yu shaloi gaw, narrative, Yesu hkrung rawt ai mabyin hpe atsa kaw na kalang bai tsun dan taw ai zawn nga ai ni rai timung, anhte hpung woi ni ndai hpe hti ai ten hta ting, dai shai mat wa ai sentence ni anhte ni n lu maram ai, yaw, dai majaw gaw, dai ni ndai Chyum daw kaji 9 kaw na 20 gaw, ndai ten kaw na she, the Catholic Development First Vatican Council kaw na she, bai jat bang da ai lam ni re ai, dai hpe anhte lang taw nga ai hpe dum ra. Ngu sa i nga jang, Luka laika daw kaba 22 kaji 19b chyeju hte dai Chyum laika ma galam ya rit. Ola Hanson gaw adum sha bracket kata gaw bang da ya ai, n dum n dam hti gaw nang ngai re ai, ye. Anhte kaw gaw ndai footnote ni hpa ni mung n lawm mat ai majaw she, gara hku tsun na ta, ndai hpe shen dinglik na mung loi ai she. Anhte KBC kaw na gaw Chyum laika hpe dai ni na hku na htuk ginsat ai hku na gram ai gaw rai timung, anhte ndai Greek ga, Hebrew ga mung, i kung na ya na zawn re ni hpe madi madun lu ai. Anhte Chyum jawng na ngu ga le i, Chyum masa hpe hkaja da ni hpe mung bang jang gaw grai htuk manu hku gaw rai nga ai rai timung, dai zawn re ni ma gaw n nga yang she, ndai ni wa, anhte i bai jahpra hkat na matu wa, dai ni du hkra wa, n mai byin taw i, rai gaw, ya ndai lakjet hpe sha n madat ai hpung woi ni, hpung masha ni gaw, chye pyi n chye sha, hpung masha tai let e, anhte gaw i, prat jahtum ra na hku rai nga, shaloi yu dat gaw, Luka laika daw kaba 22, kaji 19b, ya, 19b, ndai kaw na ga, ya, shaloi nkau mi gaw 17 kaw na 20, ya, shawng daw na Chyum laika gaw e, canon ngu ai Chyum laika gaw n lawm ai re, ndai ni gaw bai jat ta. Ngu jang, ya, ndai shaloi shi muk la nna shakawn ngu jang, ga shaka ningnan e rai nga ai nga i, 19, 20 dai ma, ya. Ngu jang grau na gaw 43 hte 44 gaw, ndai early manuscript ngu shawng daw na Chyum laika gaw n lawm ai re ai. Ola Hanson mung dai hpe e shi nanhte yu dat gaw, Luka laika daw kaba 22 kaji 43 na hpang wa gaw e, Ola Hanson gaw hpa baw hte bang da, Ola Hanson version hpe tsun ai re yawng ai, ya dai ni galaw da hpe tsun ai n re. Ola Hanson version hpe gaw dai hpe bracket kata, e, ndai ahpui apik kaw bang da ai mu ai kun la. Dai gaw, shi hpa baw hpe anhte hpe sik na jaw ai i nga yang, ndai Chyum laika ndai ni gaw, shawng daw na jau dik hku na le sai masat da hkrum sai Chyum laika ni gaw n lawm ai yaw ngu ai hpe sik na jaw ai re, anhte gaw dai hku n chye na, na lamu kasa langai mi dan pru nna, shi hpe sa shalan ya wu ai. Myit masin, ya ndai gaw wora le, wa e, nang ra n yang gaw, ndai gawm hpe e ngai kaw na shalai kau u nga na matut de na ma mu rai la wa, lamu kasa sa shalan ya ai hte, myit masin nachying nni n hkri ai majaw, shi grau nna akyu hpyi shaja wu ai, shi a salat, sai tum, sai tum, sai pa zawn ga de hkrat lu ai, e, ndai gaw, bai jat da ai re ai, e, shawng na Chyum laika ni hta n lawm ai, e, ndai ngai Liyang Seng ja tsun ai ni a labau tsun ai hpe, Ola Hanson mung dai hpe bracket kata gaw bang da ai lam hpe anhte mu na re. Ngu jang, e, ndai gai ahkyak ai gaw, e, ndai lawm ai hku rai nga, anhte ndai Luka laika, e, ya nang mu na, nang ndai jahtum na ahkyeng gaw madung na yu ya rit, e, anhte Grik laika chye hti ni mung chye mi hti ya rit, e, dai yaw. Luka laika daw kaba 23, kaji 43 kaw na hpe anhte yu ga. Ndai gaw, hpa baw tsun a ta nga, shaloi Yesu gaw, ngai nang hpe teng teng tsun de ga, dai ni jang, nang ngai hte rau, Paradisu de e nga na rai nga ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Ndai sentence a majaw, ndai na majaw, dai ni jang, ngu dat ai i, ndai hku na majaw sha, anhte hpung woi ni, mungga hkaw ai, ngu sa i nga jang, masha si shabawn ai, masha hpe shalan ai ten hta mung, e, hkum hkrap u i, ndai na kasha, ndai na wenyi gaw Yesu hte dai ni jang, Paradisu de rai sai ya, ndai wudang hta e re ai damya hpe pyi Yesu gaw dai ni jang nga tsun ai i, dai ni jang jang rai na re nga, shaloi anhte myit yu na gaw, ndai ten hta gaw Yesu pyi naw kalang ta dai shani jang sumsing mungdan de n wa ai le, shi masum ya tup naw ai shi ndai lup kata kaw naw rawng ai i, Petru chyawm gaw shi lup kata kaw rawng ai le, hpa baw galaw ai ngu hpe tsun da ai le gaw, shi gaw, oh, ndai Noa lakhtak ten kaw na ndai Karai Kasang rim rawng da ai i, ndai ni hpe Yesu gaw shi padang dip sai lam padam mungga sa tsun taw re nga. Tsun mayu gaw, Yesu pyi naw e, shi gaw dai shani jang kalang ta Kawa Karai Kasang de sumsing mungdan de n lung wa shi, n hkrung rawt shi ai le, rai ting, anhte a hkaw tsun ai kaw e, anhte gaw kalang ta dai ni jang shadu kau ya i, ndai jen da hkrum ai damya wa hpe mung dai shani jang shadu kau ya wa, ndai Chyum daw kaw na, dai ni jang nga ga si na majaw re hku nga, rai timung, e, nang ndai gaw atsawm sha yu ya rit, ndai jahtum na gaw, 1550 ten hta, dai ten du hkra le wa ai, Grik Chyum laika gaw e, nang ndai jahtum na ahkyeng gaw yu ya rit yaw. Kai epan hauto ho Iesous, yeah, Jesus said to him, Yesu gaw shi hpe tsun ai da. Truly, amen lego soi, simeron me eimi eisai en to, yeah, paradiso nga ndai. Yesu gaw da dai wa hpe tsun ai da. Dai ni jang, truly I say to you, mu i ndai ya ngai kahtawk da ndai soi hte simeron today ngu ai ndai na lahkawng na lapran gaw comma n lawm ai. Comma n lawm ai. Yesu shi hpe, Ngai nang hpe teng teng tsun de ga, nga na hpang gaw comma n lawm ai. Ye. Ye, hpa baw hpe ma mai tsun ai i, hpa baw lachyum hpe mai tsun ai i, nga jang gaw, Yesu shi hpe tsun ai gaw, dai ni ngai nang hpe teng teng tsun de ga, nang gaw ngai hte rau Hparadesu de rai na re, ye. Hparadesu de e nang ngai hte rau rai na ngu hpe e, dai ni nang hpe ngai teng teng tsun da ai, ngu ai lachyum mung, ndai gaw le taw nga ai. Rai timung, anhte ndai dai ni ngai nang hpe teng teng tsun de ga, nga gaw, comma sa hkan dat ai i, ndai gaw galoi ten kaw na hpang mat wa i, nga jang, 1894 ndai hpang kaw na Greek Chyum laika ni gaw, nang gaw mu i, ndai ahkyeng na hte ntsa na kaw sha pyi shingdaw dat yu, soi nga ndai. Ndai, hka ya, nang gaw, ndai hte, ndai na hpe shingdaw dat yu, nang gaw comma lawm mat sai mu ni. De hpang kaw na Chyum daw ni gaw yawng, yawng lawm mat wa sai hku rai nga. Ya, yu, ndai kaw na ni gaw, dai ni ngai nang hpe teng teng, oh, ngai nang hpe teng teng tsun de ga, dai ni jang, nga baw i, dai hku ni byin mat wa hku rai nga nang gaw. Ndai comma n lawm ai shaloi na lachyum gaw, hpa baw hpe ma mai ngu i, ngu ai shaloi gaw, dai ni ngai nang hpe teng teng tsun de ga, i, nang gaw ngai hte rau Hparadesu de rai na re, ngu ai lachyum, i, ndai re ai, ngu i, dai majaw gaw, anhte myit yu na zawn re lam ni hta e, labau hpe mung atsawm sha chye le, anhte gaw hti hkaja ra i, original Greek hku na hkaja da laika ni hpe, anhte kam ting n kam timung, tengman ai mungga hpe anhte ni hkap la let e, dai tengman ai kata hku na Karai a mungga hpe hkyen lajang tsun dan lu na matu gaw, anhte gaw chye nan chye ra wa hku nga. Ngut jang, Yawhan a laika daw kaba 7 kaji 53 kaw na matsat ndai gaw bai ka jat ai re ai. Ndai kaga la hte paracetamol galaw sha ai hpe mu na e, shawa man gaw gang karawt sa wa ai. La ni gaw Yesu a ten na Yuda masha ni gaw, dai ni anhte na hte nau wa n shai ai la shada gaw makawp maga hkat rai na she shawa man de n karawt sa ai, rai timung, rau shut ai numsha hpe rai jang gaw, kaya jahkrum na i karawt sa wa ai mabyin maumwi lawm ai. Ndai mung, Ola Hanson chyawm gaw, gwi tsa gwi pit kata gaw bang da ai rai lu ai, anhte yu ga, Yawhan laika, daw kaba 8 e, grau na daw kaba 8 ting hpe e, kaji 53 kaw na, kaji 53 e mu n re. Daw kaba 8 ngu ai e, ndai kaw na, nang, wora na aset hku nga yang gaw, 53 rai nga le. Yaw, rai timung, nang anhte na Chyum laika gaw, daw kaba 8 ngu hku sa bang da ndai, langai kaw na, 11 du hkra na ndai gaw, shi Ola Hanson pyi naw, bracket kata gaw bang da ai re ngu. Ndai ni gaw, kam ting n kam timung, Catholic Development, yaw, AD 1546 ten kaw na, ndai First Vatican Council i ndai gaw approve na ai New Testament ngu ai gaw mung, ndai ni gaw bai jat bang la ga, ngu ai kaw na, dai ni du hkra nanhte anhte mung dai hpe jai lang taw nga ai re ai, ngu dai gaw anhte ga shaka ningnan gara hku na galaw mat wa hte, dai ni du hkra anhte lang nga ai Chyum laika gaw gara hku shai ai, gara hku byin taw ai, ngu ai hpe, chye na hkra mung myit ra kadun ai hku mung tsun ra re hte, dai ni tsun ai ga rai sai, hkying. Minit 20 ram sha nga sai law, agu sara lagai e, ya.